Эрзянь келе, шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь комськавксовоце урокось. Существительноесь азорксчинь полавтнемасо. Инесивесь. Вейкень числасо. Монь кудосон, косо? Тонь патясот, кисэ? Сонзэ моросонзо, мейсэ? Минек валсонок, мейсэ? Тынк калсонк, мейсэ? Сынст кудосост, косо? Ламонь числасо. Монь кудосон, косо? Тонь патясот, кисэ? Сонзэ моросонзо, мейсэ? Минек валсонок, мейсэ? Тынк калсонк, мейсэ? Сынст кудосост, косо? Невтемга, кудосон. Кудосон ней эйкакштнеде ламо. Ямсот? Ямсот сывелень паморькскак арасель. Пильгсэнзэ, тейтеренть пильгсэнзэ кемтне ульнесть одт. Кудосонок ломантне эрясть кудосонок сисем ковт. Вальмасонк, вальмасонк налксесть чилисемань налтнэ. Велесэст Сынст велесэст ламо мазый тейтерть. Сельмсэнь, сельмсэнь теевсь чопода, пильгень сорнозевсть. Васолбабасот. Васолбабасот мон тонь марто ульнинь кизэнь перть. Вечкемасонзо. Сонзэ вечкемасонзо тон муить аволь ансяк кемема. Паксясонок. Паксясонок сёксень важодематне прядозельть. Существительноесь инесивсэ. Ардомапель. Алашасот, сон а сасави. Субъект. Мазычисэть пек вадрят. Объект. Сон яходсь кедьсэнзэ, ды мон лоткинь. Дополнения. Кудосот, мезеяк эзь кадово. Тарка. Велесэст мон ульнинь кавксть. Тувтал. Мизолдомасот ульнесь вечкема. Вастомазо.